Nā, kei te mahi tahi ngā marae o Ngāpuhi me te hauora o Ngāpuhi kia hurihia ngā marae hei pokapū hauora mō ngā hapū hei te wā ka tino ū te māhorahoratanga o te omikōna ki waenganui i ngā hapori. Hei tauira i tēnei tūāhuatanga e hoa mā, ko te iringa marae i waho tata nei i te rohe o Kaikohe. Arā, kei te aro nui rātou ki te whakamarumaru i te hauora o ngā uri whai pānga kia kore ai rātou e patua rawatia E te taniwha urutā o te wā, arā, e te Omikōna. Ko hanga rātou he whare mō te hapū, ā, i te wā kua tae mai tēnei mea te Omicron, ā, ko tēnei te pū o tēnā mahinga, ko te hub, te hapū hub, ā, nō reira ko te, ko te kaupapa ko te hapū ora, ā, kia hakatū nei, kia hakatautokongia ngā hapū ki te mahi mō ngā hapū. Hei tā ngā māngai o te marae o Te Iringa, kua tae ki te wā e kotahi ai, e e tōpū tahi ai ngā hapū, arā ki te pakanga ki te ome kōna i te mea ki te kore, ko te oranga o te iwi te utu.